kwa ingora ya kijoku na wasabu na mataimoni wasabu ni mcha wasabu ni kwa wasabu ni mtimo anataka kukuwaka bila Yesu anataka kukuwaka nikora onye nigabagize Yerusalemu azogereshwa umugozi umugozi kwizo mbere subira usemerere nabaka muri hariya mu masambure nasemereye kuko sindoba batwa utuku nikora onye nigabagize ibisagara byanje bizokongera kubogaboga ibyiza uhoraho azokongera kumara isi yo umubabaro kandi azokongera kwirobanurira Yerusalemu. Yesu aguhitanye gusoma neza umviriza uhoraho aje kumara umubabaro umuntu wese yatutse muri wa karate mubwire amena. Uhoraho aje kumara umubabaro wa muntu watutse muri wa karate mubwire amena. Soma Zekaria igice cy'icenda ku murongo wa 11 na 12 umwami uhoraho umwami w'amahoro niwe azakumara umubabaro umubwire amena. Soma Zekaria igice cy'icenda ku murongo wa 11 yego kandi nawe umviriza Imana zirapfuye Imana niyabayo kandi nawe abandi batagiye kandi nawe kubw'amaraso yashinze isezerano ryatwe nawe umva kubw'amaraso yashinze isezerano ryatwe nawe ntudoge twakumvise nanjye mubohoreye imbohe igituma kuma mubabaro wari uboshwe wabashimije utungatunga wabashimije babona gita mwandanye bweze ndazikura mu rwobo rutagira amazi irakura abantu baboshe mu rwobo rutagira amazi bandanya nimuhindukirire igihome gikomeye muhindukirire umusaraba mwambare ziri n'ibyizigiro haleluya no kuri uyu munsi ndababwira ukuri yuko nzobashumbusha ibirego kabiri. umwigeme nateshe muri undi murongo nyaruka tugende nawe umwumva nasubitse mu ry'Imana ibyashiwe Yohana wongera ashyira abantu bamwe mu mabohero ngo ndabagerageze iminsi 10 wari icyo gihe byo bigirene birangiye so mu gihe cy'icumi abize umwami w'amahoro kubw'amaraso ize gukubohora ibinyororo byose y'umwuka ntawazi ibibazo by'isinabyose ibibazo by'isinabyose kubw'amaraso biraje kubohora
itavura. Mbega imvura yari yatanguye kugwa. Haleluya. Amen. Itarabu no munsi iragwa. Impembe iragwa. Amen. Kurarageti iragwa. Amen. Isonga irahera. Amen. Irahera batayibona. Irakira bizajya Yesu. Bizajya Yesu. Itangarije. Kuri uyu mugoroba. Ubariwe musaba. Nawe agirane kuri mvura. N'izina rya Yesu. Ukorewe. Ubati nta kizovamo na po. Shumurana. wese amumereze imirima. Umvirize. Umuntu takaronga. Na wewe. Abiri mu bikomukumu. Amen. Nawe abamuntu yoye baganya mushiki wanje. Kuko ibigirwamana byitwa terafimu bivuga ubusa n'abapfumu bakaragura ibinyoma. Nzewe ni ugiye kwicara. Umwami w'iki w'amahoro. Nibanga aba umuntu wese yari yagiye ku mupfumu. Umuntu wese yari yagiye hehe. Yabura kubite. Nuwo yaramo isabune. Bamuvugutire. Nuwo yaramo icegera. Nuwo yaramo yugwiri. Ibintu biko bakunda neza. Aya ne kwacibwa bo bamugwiri. Bakatanga n'umunyu. N'umuntu yoba yari amakara. N'umuntu yaba yahekene amatafari ahiye. Kugira ngo yibungeze bahibandi baca bahura. Tujya duhura ibisigo. Kubw'amaraso. Kubw'amaraso Yesu. Kubw'amaraso Yesu. Ese ni jambo liranga kuko mwari mu mahanga muri kumuvumo. Ariko kuri mugoroba ndabagiye mu mubare kumugisha mubwira neza. Umvirizi, urabona bimeze neza. Birashoboka neza. Umaze igihe wisozesurira. Birashoboka neza. Mu muryango iwanyu akaba bari batanguye gukizwa. Baca batanguye guhagurukira. Birashoboka neza. Mu muryango iwanyu ko ata muntu yigeze atunga inka. Umwe baca batiyica. Birashoboka neza mu muryango iwanyu ko ata muntu abara amashure ngo aronke akazi. Birashoboka neza biko ndabyumva. Birashoboka neza ko mu muryango iwanyu abantu bitwa n'indwara zitwa bijya kugugugu. Iza kansera, iza diyabete, iza hypertension n'ayirwaye. Asima n'ayirwaye. Mwashima neza. Ese mumva ntibashakirira. Birashoboka neza batakunyukira. Agasuka ninajya kaba mu Rwanda. Uyu mugoroba ngenda gutangariza abadayimoni. Yemeye ufashe. Ni wewe wabaye umushoferi, ni wewe wafashe imfunguzo wo kugura. Naje bari bakifungurutse. Wewe wagiye ku muryango kugura n'abaye. Ngo ku izina rya Yesu tugire. Abakomoka muri batega. Yega nahama. Yes. Tugira duhindutse ibintu. Tugira duhindutse ibintu kubw'amaraso. Tugira duhindutse ibintu. Tugira duhindutse ibintu. Wabona bikunda gupfukama n'amatwi yawe. Bigenewe bumvisha ubutumwa bacabera ihana bose. N'umwami yakana amakunira. Andara upfukama. Wowe bidakunda gupfukama. Umukonyere. Ariko ndinginga ukuboko kw'isumba byose. Ibintu byabaye perezida mu mutima. Ibintu byabaye perezida mu muryango. Ibintu byabaye perezida akarondaronda. Na wewe. Kubw'amaraso urimo. Bamwibye murimo. Nuko uno munsi utagira ubona Imana. Uno munsi. Si mu majambo. Ibyo bintu byagiye byagiye mwibenga Imana iri hejuru. Basi. Roy. Bimugireka. Amagufa y'umuntu. Nani? Uyu musozi
mu nda utange kuvura imigongo utange kuvura ibirushi utange gukuramo ibijyana utange gukuramo amahwa Wongere kwishura bakoze nabi mu izina rya Yesu Kristo.